Tá me cosasta a bheith mar másc aniu, agus tá an áthas orm a ógairt go bhfuil an siopa Excel seo. Oscailte go hoplite. Muisiú céad míle a fáilte rud go ras na rúna, Daniel. Tá go paní beag deas tainte hamat. Ní bhés agam sa gur maigat. Ar a óla, té sé suasú. Gur maigat a? Máir í chanaíl an tairi me tarma, agus tá B&B am timpul hárnél in sin. Ó, go jas. Ní orna san B&B le fada bhóir, ie? Agus manan go nér tiomrí fála am frisin, agus bé míle fáilte rúd sa ám a bí Daniel.